Pamiarsa, panyiuan krama Désa Adat Jagapati Badung, rahinané semengné dibi ngamargiang upacara melasti ka Pantai Padang Galak Kesiman, Dénpasar Timur. Bendésa Adat Jagapati maosang, pamargi puniki ngriinin mangdané nénten macet ritatkala galah puncak melasti ring rahina Soma tanggal 16 Maret. Hari Raya Nyepi tahun Saka 1948, berbagai umat Hindu dari berbagai daerah sudah mulai melakukan melasti seperti itu, seperti yang dilaksanakan oleh Desa Jagapati yang menjadi kloter pertama melaksanakan kegiatan melasti pada perayaan Hari Raya Nyepi tahun ini. Dan seperti apa kegiatannya? Tetap ikuti liputan saya ini. Daweg galah 5 semeng, krama Désa Adat Jagapati sampun mapupul ring pasisi Pantai Padang Galak Kesiman, sajeroning ngiring pamargin melasti. Bendésa Désa Adat Jagapati I Wayan Suwardana maosang, melasti pinaka édan Nyepiné kamargiang ngriinin, sané katanyané mamargi sinarengan sareng désa lianan ring tanggal 16 Maret. Putusan inucap mangdané nénten manggih kanan macet, ritatkala puncak melasti ring rahina Soma, tanggal 16 Maret. Pada hari ini melaksanakan upacara pemelastian dengan rangkaian persiapan penghiasan utawi memen sudah kami laksanakan di hari yang kemarin. Kemudian hari ini adalah kelanjutan dari upacara pemelastian ini. Dari biasanya dari desa adat yang lain melaksanakan pemelastian itu bertepatan dengan hari Senin atau Somo. Kemudian kami mendahului untuk menghindari kemacetan di jalan raya, untuk menghindari apanya permasalahan-permasalahan yang ditimbulkan, kemudian kami majukan satu. Anutin tetujon pamargin upacara pamelastian sané raja kamargiang nyabran warsa sadurung Nyepi, inggih punika antuk nyuciang pralingga Ida Betara, paiketan dané ngaptiang pamargin tapa brata panyepian warsané mangkin sida mamargi antar tur trepti. Ring tengahing kahanan heterogen ring Désa Adat Jagapati, napi malih pangrauh Nyepi warsané mangkin, sinarengan ring galah pangrauh Idul Fitri, sané kaaptiang sida sayan numbuhang rasa pasikian ring tengahing kramané. Bagaimana kita menyikapi fenomena dalam hari raya yang bersamaan ini dengan hari suci pemelastian ini atau hari suci penyepian ini bisa berjalan dengan khidmat, aman, tentram, tanpa menimbulkan gesekan-gesekan di masyarakat. Sehingga pelaksanaan dari upacara Tawur Kesanga sampai hari penyepian, Catur Brata Penyepian bisa berjalan dengan lancar. Wusan Désa Adat Jagapati, pamargin melasti ring Pantai Padang Galak, kalanturang olih krama Désa Adat Tektek, Paguyangan, miwah Désa Adat Kedua, Paguyangan. Kosaknyané iring-iringan umat kapanggih kantos ring genah ngranjing Pantai Padang Galak kantos dasan kilométer. Pemirsa, selain Desa Adat Jagapati, bertepatan hari ini, hari Minggu, tanggal 15 Maret 2026, Desa Adat Peguyangan juga akan melaksanakan melasti seperti itu di Pantai Padang Galak. Tadi juga saya sempat berbincang-bincang dengan beberapa warga. Mereka berharap agar pelaksanaan Hari Raya Nyepi tahun ini berjalan lancar, hikmat, dan tanpa adanya gesekan. Ari Wiratmaja miwah Agung Santika, Bali TV.